pagi dan selamat Hari Sahabat saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online Sahabat ini. Sahabat ini merupakan Sahabat ke-10 dalam kuartal 3. Saya, Jenita, akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi sekolah Sahabat dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Jacinta, Puan Marta dan saya. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh Saudari Jacinta. Seterusnya, cerita kanak-kanak pada Sahabat ini pula akan dibawa oleh Pengarah Jabatan Kanak-Kanak Mission, Puan Yvonne Jabeng. Dan pelajaran sekolah Sahabat kita akan disampaikan oleh Pastor Chan Tin Loy. Selamat pagi, selamat Sahabat. Tajuk berita mission kita, mimpi-mimpi lama dan seorang perempuan kecil. Sejak umur 2 tahun, Maria sudah menemani ibunya untuk berjumpa pawang-pawang untuk memohon dan mendapat berkat bagi perniagaan keluarganya di negara Guinea. Melawat dan berjumpa dengan pawang-pawang adalah sebahagian dari kehidupan mereka dan berkat yang dimohon nampaknya membawa hasil. Emak Maria telah menjadi seorang perempuan bisnes yang sangat maju yang mempunyai banyak kedai di merata negara di Barat Afrika. Maria juga mempunyai 2 buah motorcar berjenama sebuah gendong menjual pakaian-pakaian terbaru dan mahal buatan luar negara dan sebuah kedai besar menjual pelbagai beg-beg berjenama luar negara di Bandaraya Conakry, negara Guinea. Maria adalah dalam lawatan biasanya tahunannya untuk memohon berkat dari pawang berkenaan. Jika kamu mahu lebih kaya dan terkenal, lain kali kamu hendak membuat korban dengan seorang manusia, kata pawang itu. Manusia itu mestilah seorang bala orang Afrika. Balik di rumah, pada awal malam itu, Maria tidak dapat tidur memikir kata-kata pawang itu. Kemudian dia pun tidur. Semasa tidur, dia mimpi ada 2 orang kanak-kanak sedang bercakap-cakap dengan dia. Tetapi dia faham apa yang dicakapkan oleh kedua anak perempuan itu kepada dia. Malam seterusnya, Maria pun bermimpi lagi dan dia lihat 2 orang kanak-kanak yang sama bercakap-cakap dengan dia
Tetapi kali ini dia dapat paham apa yang dikatakan oleh kedua anak-anak itu. Keputusannya ialah tidak melewat dan tidak berjumpa pawang lagi, kata seorang budak itu. Maria pun bingung sebab dia bukan orang Kristen. Akhirnya dia pun beritahu ibunya mengenai ketiga-tiga mimpi yang dia alami selama 3 malam. Mengapa kita harus buat korban dengan manusia viral? Tanya Maria. Emak tidak suka dan tidak mahu dengan mimpi-mimpi seperti itu. Dan dia pun memberitahu Maris untuk pergi membeli seekor sapi untuk dijadikan korban. Maria pun ikut arahan ibunya. Apabila balik dan sampai di rumah, Maria begitu yakin dengan korban yang dia buat hari itu. Lagipun sapi yang digunakan sebagai korban adalah sapi jantan yang sangat besar, dan upah acara korban itu pun dibayar dengan upah yang paling tinggi. Maria pun masuk biliknya dan mulai tidur. Tetapi pada malam itu Maria pun bermimpi lagi, dan mimpinya adalah sama. Kanak-kanak dalam mimpi itu berkali-kali beritahu dia keputusannya ialah tidak melawat dan tidak berjumpa pawang itu lagi. Dan suara orang bercakap pun sama, keputusan ialah Bapa Tuhan dan Juru Selamat kita Yesus Kristus. Maria bermimpi setiap malam sepanjang minggu itu. Pada hujung minggu pagi hari Sabtu, Maria pun mula hendak buka pintu motorkarnya kerana hendak membuka pagar rumah. Semasa dia hendak buka pintu kereta, tiba-tiba seorang perempuan berlari ke kawasan pagar dan berdiri depan pintu kereta. "Kamu mahu pergi ke gereja?" tanya perempuan kecil itu. Maria sangat terkejut. "Saya bukan orang Kristen," jawab Maria. "Kenapa kamu suruh saya pergi ke gereja?" tanya Maria lagi. "Adakah kamu sedang mencari seorang? Mungkin saya salah orangnya," kata Maria. "Saya mahu pergi ke gereja. Saya mahu pergi ke sekolah Sabat," kata anak perempuan kecil itu. Maria berfikir mungkin anak perempuan ini hilang atau merayau-rayau. Maria tidak tahu sama ada sebuah gereja dekat rumahnya. Dengan seolah-olah dapat membaca apa yang difikirkan Maria, anak perempuan itu pun bercakap, "Saya tahu jalan ke gereja itu." Dengan melihat bahwa anak perempuan itu masih kecil dan khawatir tentang keselamatan dia, Maria pun bercadang membawa anak perempuan kecil itu ke gereja dengan berjalan kaki. Selepas beberapa meter berjalan kaki, Maria dan anak perempuan kecil itu pun sampai di sebuah bangunan yang dipagar dan ditutup pintu pagarnya. Bangunan itu adalah bangunan ibu pejabat gereja Kristen Seventh-day Adventist Negara Guinea. Maria dengan heran dan terus bercakap, "Perempuan kecil ini bawa saya ke sini." "Anak perempuan," kata orang itu, "kami tidak nampak anak perempuan di sini." Semadi Maria berada di kawasan gereja, Maria pun bercakap dengan perempuan itu. "Boleh saya tumpang tanya, Puan?" kata Maria. "Boleh, silakan," kata perempuan itu. "Saya mengalami banyak mimpi selama ini," kata Maria. "Saya sudah korbankan seekor sapi kepada seorang pawang untuk membantu saya dari bermimpi," kata Maria lagi. "Pawang itu beritahu bahwa saya tidak akan bermimpi lagi, tetapi saya makin banyak bermimpi. Semua mimpi itu hampir sama setiap malam." "Tunggu sebentar ya," kata perempuan itu. "Suami saya adalah seorang pastor. Saya akan dapat dia untuk membantu kamu." Dan begitulah yang terjadi pada Maria. Seorang yang bukan Kristen telah mengetahui mengenai Yesus Kristus. Orang-orang seperti Maria yang dilahir sejak kecil sehingga dewasa diberitahu oleh ketua agamanya untuk membenci dan memusuhi orang-orang Kristen. Tetapi hari ini pada tahun 2020, Maria yang berumur 29 tahun adalah seorang Kristen Seventh-day Adventist yang taat pada Yesus dan hukum 10. Dia telah menyerah diri pada Yesus dan dibaptiskan ke dalam gereja Seventh-day Adventist pada awal bulan Mac 2018. "Pertukaran saya kepada kekristenan adalah satu mukjizat," kata Maria. "Tiada seorang pun jumpa saya dengan kitab suci, dan saya tidak pernah ada lihat dan baca buku-buku Kristen. Apa yang terjadi pada saya ialah panggilan dari Tuhan," kata Maria lagi. Maria tidak pernah jumpa anak perempuan kecil itu lagi.
Tetapi Maria percaya bahwa anak perempuan kecil itu adalah seorang malaikat Tuhan. Sebahagian daripada dana peruntukan persembahan Sabat ke-13 suku ketiga tahun 2020 akan disalurkan ke misi negara Guinea. Peruntukan yang akan diterima nanti akan digunakan untuk membina sebuah sekolah kebaya akademi sekolah rendah K-12 School, di mana kanak-kanak Adventist dan bukan Adventist dapat belajar di sekolah Adventist di Bandaraya Kokri, negara Guinea. Sekolah ini nanti akan menjadi pusat di mana kanak-kanak akan diajar mengenai kasih sayang Yesus khasnya kepada kanak-kanak yang bukan Kristen. Selamat pagi dan selamat hari Sabat kanak-kanak. Tajuk pelajaran Alkitab kita hari ini ialah Isteri untuk Ishak. Mari kita bermula. Eliezer terbangun dari tidur. Sudah tiba masa untuk pergi. Ia bingkas bangun dari tempat tidurnya, membuka pintu kemah dan menjenguk keluar. Langit kelihatan masih gelap, bintang-bintang masih berkelip. Tetapi sudah tiba masa untuk pergi. Dia mempunyai satu tugas yang sangat penting. Abraham muncul dari kegelapan itu. Dia tersenyum kepada hambanya yang setia itu. Allah akan menghantarkan malaikatnya mendahului kamu, sahabatku Eliezer, katanya. Dia akan memastikan supaya kamu akan dapat mencari gadis yang akan dipilihnya untuk menjadi isteri Ishak. Dia sudah pasti berasal daripada tanah airku, daripada kaum kerabatku sendiri. Kita tidak boleh membiarkan Ishak mengawini gadis-gadis yang tiada keimanannya di sini. Dia tidak boleh mengawini orang Kanan. Eliezer mengangguk. Dia faham. Dia segera pergi. Unta-untanya merentasi suasana kegelapan malam itu. Eliezer memikirkan tugasnya sewaktu dalam perjalanan. Hari berganti hari. Abraham yakin bahawa malaikat Tuhan pasti sudah mendahului hambanya itu. Tetapi bagaimanakah agaknya Eliezer akan bertemu dengan gadis asing yang bakal dipilih oleh Tuhan? Dia tidak mahu melakukan sebarang kesilapan. Akhirnya, Eliezer tiba di kota Nahor, di mana saudara mara Abraham tinggal. Sudah hampir petang. Dia sudah penat mengembara dan berasa sangat haus. Begitu juga dengan unta-untanya. Tiba-tiba Eliezer mendapat suatu idea. Dia memandang ke arah syurga dan berdoa. Tuhan, Allah Abraham, berikanlah kepadaku kejayaan hari ini dan tunaikanlah janjimu kepada tuanku. Aku di sini berdekatan dengan sebuah perigi di mana gadis-gadis kota ini akan datang mengambil air. Aku akan berkata kepada salah seorang daripada mereka, tolonglah cedok air itu supaya aku dapat meminumnya. Jika dia mengatakan, minum, dan aku akan membawa air untuk unta-untamu juga, maka dialah yang telah engkau pilih untuk hambamu Ishak. Sebelum Eliezer sempat menghabiskan doanya, seorang gadis yang cantik muncul di perigi tersebut untuk mengambil air. Mungkinkah ini? Fikir Eliezer.
dia berlari ke arahnya dan berkata, "Tolonglah, berikanlah aku sedikit air untuk diminum." Gadis itu dengan segera memberikan air minum kepada Eliezer. Kemudian, dengan senyuman yang lebar, dia menuturkan kata-kata yang Eliezer telah doakan. "Aku akan membawa air untuk unta-untamu juga." Gadis itu menuang air untuk unta-unta itu dan kemudian dengan pantas mendapatkan lebih banyak lagi air dari dalam perigi. Eliezer tersenyum kegembiraan. Tuhan telah mendengar doanya dengan pantas. Dan gadis itu kelihatan amat jelita, ramah mesra dan juga rajin. Eliezer membuka bagnya dan mengeluarkan cincin emas. Dia mengenakan 2 buah gelang emas pada lengannya. "Katakan padaku, siapakah bapamu?" tanya Eliezer. Setelah gadis itu memberitahunya, Eliezer sujud menyembah Tuhan. "Pujilah Tuhan, Tuhan Allah Abraham, yang setia menunaikan janjinya kepada tuanku. Tuhan telah memimpinku terus kepada saudara mara tuanku." Ribka bergegas pulang ke rumah untuk berbicara dengan abangnya Laban. Laban dengan segera menuju ke perigi untuk menjemput Eliezer datang ke rumahnya. Eliezer memberitahu mereka tentang tujuan kedatangannya yang diutus oleh Abraham, doanya dan juga bagaimana Tuhan telah menjawabnya. Apabila Ribka mendengar perkara itu, dia bersetuju untuk pergi bersama dengan Eliezer. Dia akan menjadi isteri Ishak. Ribka bersetuju menyertai keluarga Abraham sebagai isteri Ishak. Dia akan meninggalkan tanah ayahnya dan mengembara ke negeri yang jauh kerana dia percaya bahawa itulah kehendak Tuhan. Tuhan menjemput kita untuk menjadi sebahagian daripada keluarganya. Mari kita sebutkan mesej kita bersama-sama. Tuhan mahu agar semua orang menyertai keluarganya. Ayat hafalan kita hari ini ialah Tuhan akan mengutus malaikatnya menyertai engkau dan akan membuat perjalananmu berhasil. Kejadian 24 ayat 40. Sampai di sini saja pelajaran Alkitab kanak-kanak kita hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye. Selamat bertemu kepada semua para penonton. Saya Pastor Chan akan membawa ringkasan pelajaran Sekolah Sabat yang ke-10. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang bertahta di kerajaan syurga, curahkan Roh Kudus-Mu pada kami agar kami mendapat pengertian dan mendapat pendalaman melalui pelajaran Sekolah Sabat yang ke-10 ini Tuhan. Dengar doa kami, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Tajuk pelajaran kita pada minggu ini adalah cara menyeronokkan untuk terlibat. Di dalam Matius pasal 9 ayat 37 merupakan ayat hafalan kita pada minggu ini, mengatakan, maka katanya kepada murid-muridnya, tuaian memang banyak tetapi pekerja sedikit. Kerana itu mintalah kepada Tuhan yang empunya tuaian supaya dia mengirimkan pekerja-pekerja untuk tuaian itu. Membuat kita berasa bahagia apabila kita turut terlibat
dalam pembangunan kerohanian gereja serta memberitakan firman Tuhan melalui kelompok kecil. Oleh itu fokus kita pada minggu ini adalah menjurus kepada kelompok kecil yang Tuhan sendiri mulakan di dalam perjanjian lama. Kumpulan kecil ataupun kelompok kecil merupakan ajaran yang praktikal daripada Alkitab. Tuhan menggunakan kelompok kecil untuk menguatkan iman para peserta kumpulan kecil melalui pembelajaran firman Tuhan, persekutuan dalam doa, persahabatan dan kesaksian. Oleh itu, pada pelajaran hari Ahad mengatakan kepada kita bahwa kelompok kecil merupakan idea Tuhan yang pertama. Di dalam Kejadian pasal 1 ayat ke-26 mengatakan, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara dan di atas ternak dan di atas seluruh bumi dan atas segala binatang yang merayap di bumi. Di sini merujuk kepada Tuhan yang memiliki 3 kepribadian yang terpisah tetapi bersekutu dalam satu kelompok kecil yang tidak terpisahkan dan bekerja sama dalam mencipta dunia dan alam semesta termasuk mencipta kita manusia. Bukan berarti kita menyembah banyak Tuhan, lebih daripada satu. Jadi kalau kita melihat perkataan kita merupakan perkataan jamak, di mana Tuhan ingin merujukkan kepada Dia adalah Elohim, di mana Dia adalah 3 di dalam satu, 3 kepribadian, tetapi merupakan satu Tuhan. Oleh itu di dalam perkataan English dia dikatakan Trinity. Trinity adalah 3 di dalam satu. Dan Tuhan bukan hanya memiliki rancangan untuk menciptakan kita manusia, tapi juga Tuhan memiliki rancangan untuk rancangan penyelamatan dan penebusan seandainya kita manusia ingkar daripada perintah Tuhan. Ini terdapat di dalam 1 Peter pasal 1 ayat ke-18 dan ke-20, Matthew pasal 25 ayat ke-34 dan Wahyu pasal 13 ayat ke-8. Kita melihat kumpulan kecil dari Tuhan sendiri yang memiliki tujuan yang sangat besar daripada rancangan penciptaan sehingga rancangan penebusan dan penyelamatan. Dan pada Tuhan pertama kali pertemuan kumpulan kecil Dia sendiri adalah bertujuan untuk merancang, dan pertemuan kedua untuk melakukan segala perancangan yang Dia telah rancangkan. Dan sebagai seorang yang percaya pada Tuhan, kita mewujudkan kumpulan kecil harus memiliki misi, tujuan, rancangan agar membawa lebih banyak jiwa dan mencapai lebih banyak misi yang kita dan Tuhan telah rancangkan. Dan pada pelajaran hari Isnin, kelompok kecil dalam Alkitab, Keluaran pasal 18 ayat ke-25 mengatakan, dari seluruh orang Israel Musa memilih orang-orang cakap dan mengangkat mereka menjadi kepala atas bangsa itu, menjadi pemimpin 1000 orang, pemimpin 100 orang, pemimpin 50 orang, dan pemimpin 10 orang. Kalau kita melihat saat bangsa Israel ini keluar daripada Mesir, Musa membahagikan bangsa tersebut mengikut bangsa-bangsa mereka. Ada bangsa yang lebih, ada bangsa yang tadi dia kurang lebih perbezaan tapi yang agak ramai. Dan apabila Yetro merupakan mertua kepada Musa sendiri, melihat keadaan ini membuatkan Musa sendiri bingung bagaimana untuk mengatur jikalau ada permasalahan, jikalau ada bahagian kerohanian yang memiliki masalah. Dan Yetro mencadangkan kepada dia supaya dia membahagikan orang Israel ini kepada 1150 dan 10 orang kumpulan. Oleh itu setiap kumpulan ada yang memiliki 1150 dan 10 orang. Setelah pembahagian ini dilakukan oleh Musa, setiap perjalanan ataupun setiap pekerjaan yang dia lakukan bertambah lancar. Dan ini kita lihat plan yang dia ambil daripada mertua dia sendiri, dan saya percaya ini adalah kehendak Tuhan memberikan pengetahuan kepada Yetro, merupakan mertua dia. Ini sangat membantu dalam pengurusan umat Israel dan meneguhkan iman mereka. Dan setiap kumpulan yang memiliki 10 orang anggota harus dipimpin oleh seorang yang penuh taat setia pada Tuhan. Oleh itu ketua untuk
kumpulan kecil perlu orang yang teguh di dalam iman, harus serius dalam melayani. Oleh itu apabila dia serius dalam melayani, dia akan dapat membawa kemajuan di dalam kumpulan kecil. Kalau kita melihat kumpulan kecil yang ditumbuhkan, terlebih lagi yang fokus kepada 10 orang yang Musa telah tubuhkan itu tadi, kumpulan kecil ini terdapat kemajuan yang sangat pesat, dan dalam masa yang sama mereka bertumbuh di dalam iman karena perbincangan, karena segala ajaran terus menusuk kepada jiwa mereka, karena tidak ramai yang menonton. Kita dapat rasakan jikalau kita belajar secara bersemuka dengan pengajar kita akan lebih mengerti. Tetapi jikalau kita memiliki sahabat-sahabat yang sangat ramai untuk kita menghadiri sebuah kelas, sudah pasti akan membuatkan kesukaran untuk kita memahami sebuah subjek, dan begitu juga dengan hal kerohanian. Mereka yang 10 orang dalam kumpulan memiliki ikatan persahabatan yang sangat erat, dan ini satu strategi memudahkan sebarang urusan yang terjadi ataupun dijalankan. Dan pada pelajaran hari Selasa, di dalam pelajaran hari Selasa mengatakan diatur untuk pelayanan. Dalam 1 Korintus pasal 12 ayat ke-18 dan 19 mengatakan, tetapi Allah telah memberikan kepada anggota masing-masing secara khusus suatu tempat pada tubuh seperti yang dikehendakinya. Andai kata semuanya adalah satu anggota, di manakah tubuh? Di sini Tuhan ataupun Paulus menggambarkan bahwa sebagai orang percaya ini merupakan satu tubuh yang sangat berguna, terlebih lagi pada kelompok kecil. Tubuh manusia terdiri daripada pelbagai anggotanya. Tiap organ ataupun tiap anggotanya memiliki tugas yang tersendiri, dan tiap tugasan yang dilakukan itu memiliki tugasan tersendiri untuk tubuh kita. Mungkin kita merasakan saat ini, mungkin kita mengatakan telinga saya tidak berapa berguna. Mungkin kita mengatakan saat ini mungkin tangan saya tidak berapa diperlukan. Tetapi pada masa-masa akan datang, setiap yang Tuhan telah berikan kepada kita sangat berguna. Walaupun sekecil sehalus rambut pun, ia sangat berguna. Oleh itu kalau kita melihat di dalam bahagian tubuh kita saling bergantung dan antara satu sama lain, jemaat gereja adalah tubuh Kristus dan mereka memiliki peranan sebagaimana peranan bagian tubuh manusia. Jikalau tiap kita terlibat dalam kumpulan kecil, sudah pasti sukar untuk kita mengundur dalam iman, serta kita tidak mudah tercabar dalam pencobaan ataupun kita tidak mudah terjatuh di dalam pencobaan. Salah satu membuatkan murid-murid Yesus terpecah belah apabila Yesus disalibkan, apabila Yesus ditangkap pada malam sebelum Yesus disalibkan, adalah mereka tidak bersatu di dalam kumpulan kecil mereka. Oleh itu cukup penting sebagai seorang yang percaya bersatu di dalam kumpulan kecil, apalagi bersatu di dalam gereja. Kumpulan kecil harus diatur dengan teratur agar setiap anggota kumpulan kecil menggunakan talenta mereka untuk memajukan pekerjaan dan mencapai matlamat sebenar kumpulan kecil menurut Alkitab. Pada pelajaran hari Rabu, kelompok kecil perjanjian baru, Kisah Para Rasul pasal 5 ayat ke-42 mengatakan, dan setiap hari mereka melanjutkan pengajaran mereka di bait Allah dan rumah orang dan memberitakan tentang Yesus adalah Mesias. Di dalam ayat ini mengatakan bahwa kelompok kecil yang terjadi pada perjanjian baru bukan hanya terjadi selepas kebangkitan Yesus daripada kematian dan kebangkitan Yesus ke surga, tapi juga Yesus sendiri menubuhkan kumpulan kecil dengan memilih 12 orang murid. Dan setelah Yesus memilih mereka, di dalam kumpulan kecil yang Yesus tubuhkan itu tadi, Yesus mengajar dan melatih mereka menggunakan kelebihan yang mereka miliki untuk memberitakan firman Tuhan dan menguatkan iman mereka serta menguatkan iman orang-orang di sekeliling mereka. Kristen pada awalnya bermula dengan kumpulan kecil. Mungkin kita pikir, Kristen
Mungkin pada awalnya tadi bermula dengan sangat luas, sangat ramai orang, tapi sebenarnya bermula daripada kumpulan kecil. Mereka bertemu dalam kumpulan kecil di dalam rumah. Itu yang dalam Kisah Para Rasul pasal 5 ayat 42 mengatakan mereka bertemu di bait suci dan mereka juga bertemu di rumah-rumah. Kita tahu size rumah bukannya besar, paling ramai orang di dalam itu mungkin 10 hingga ke 20 orang. Oleh itu, apabila mereka bertemu di dalam kumpulan kecil, tujuan mereka yang utama adalah berdoa. Kedua, mempelajari firman Tuhan, persahabatan dan kesaksian. Dan apabila 4 elemen penting ini mereka lakukan, ini membuatkan iman mereka bertumbuh. Dan mereka mewujudkan kumpulan kecil untuk penginjilan juga, bukan hanya untuk kebangunan rohani, tapi juga untuk penginjilan. Mereka menyokong satu sama lain untuk berkongsi ilmu yang mereka peroleh dari Tuhan untuk memajukan pekerjaan Tuhan. Segala pemahaman yang baru mengenai Alkitab mereka kongsikan untuk menambahkan pemahaman mengenai firman Tuhan. Firman Tuhan berkembang dengan pesat melalui wujudnya kumpulan kecil untuk memberitakan firman Tuhan. Saya percaya dengan kita memajukan kita punya kumpulan kecil, tidak kira dimanapun kita berada, ia akan membuatkan iman kita bertambah kuat dan membuatkan pekerjaan Tuhan bertambah maju pada akhir zaman ini. Dan pada pelajaran hari Kamis, dinamik pada kelompok kecil. Dalam Kisah Para Rasul pasal 12 ayat ke-12 mengatakan, dan setelah berpikir sebentar, pergilah ia ke rumah Maria, ibu Yohanes yang disebut juga Markus. Di situ banyak orang berkumpul dan berdoa. Ini yang terjadi di dalam kelompok kecil. Tuhan menggunakan kumpulan kecil untuk memajukan gereja, meneguhkan iman umatnya dan mengajar bersaksi mengenai Tuhan. Setiap kumpulan kecil memiliki tujuan masing-masing. Selain untuk memenuhi misi yang Yesus sudah berikan, ini adalah sebahagian daripada tujuan. Kumpulan kecil ini perlu kita wujudkan di dalam gereja kita dan di dalam pelayanan kita. Pertama, tujuannya adalah untuk berdoa untuk orang lain. Tujuannya sangat besar dalam setiap kumpulan kecil, bukan hanya kumpulan kecil untuk kita kebangunan kerohanian saja, tapi juga untuk penginjilan adalah untuk berdoa. Berdoa untuk orang lain, berdoa untuk perkara yang sedang terjadi. Contohnya, jikalau ada umat Tuhan di dalam gereja kita, rakan-rakan kita yang sakit, doakan mereka di dalam kumpulan kecil kita itu. Mengeratkan hubungan di antara satu sama lain. Aspek yang kedua penting adalah mengeratkan ataupun sosial kita bersama dengan sahabat-sahabat yang seiman dan juga orang yang baru mengenali Tuhan. Harus kita bawa dia memiliki hubungan yang rapat, bukan hanya dengan Tuhan tetapi dengan orang-orang yang percaya, supaya dia bertambah teguh. Dan tujuan yang ketiga adalah belajar firman Tuhan. Elemen yang sangat penting adalah firman Tuhan harus hidup. Apabila firman Tuhan itu hidup di dalam kumpulan kecil, orang yang mendengar, orang yang membaca, orang yang mempelajari akan dihidupkan oleh firman Tuhan yang berkuasa. Seterusnya dilatih. Tujuan yang lain dalam kumpulan kecil adalah untuk melatih agar pelayanan kita lebih mantap. Pelayanan di dalam gereja, di luar gereja, ataupun pelayanan pribadi kita. Belajar untuk bersaksi, untuk mengajar, diajar kepada orang lain. Untuk melakukan pekerjaan yang baik. Mungkin kita melihat ada keluarga yang miskin, ada yang kena bencana, kita boleh gunakan kumpulan kecil kita itu untuk menyampaikan bantuan. Walaupun bantuan kita mungkin katakan, oh tidak banyak, RM10, RM20, RM100, tidak banyak. Tapi setiap yang kita berikan dengan penuh ikhlas akan membawa impak yang besar kepada orang lain. Dan yang terakhir, membantu pekerjaan misionari di gereja kita. Saat ini, kalau kita melihat ramai yang di luar sana haus akan kebenaran. Oleh itu adalah tugas kita sebagai orang percaya untuk membantu menyebarkan firman Tuhan kepada mereka agar menguatkan iman orang percaya. Dan yang terakhir, sebagai kesimpulan pada ringkasan sekolah sahabat kita adalah saya ambil di dalam buku Ellen G. White, yaitu buku Evangelism, muka surat 111 mengatakan, berkat Tuhan akan dituangkan kepada jemaat gereja yang mengambil bahagian dalam pelayanan. Ini janji Tuhan. Tuhan akan curahkan berkat kepada setiap kita
yang terlibat di dalam pelayanan, serta yang bersatu di dalam kumpulan kecil akan membuatkan hidup lebih teratur. Kalau kita ingin hidup lebih teratur, terlibatkan diri dalam kumpulan kecil. Orang yang percaya melalui kumpulan kecil akan lebih memiliki sifat simpati kepada satu sama lain, dan secara tidak langsung pekerjaan Tuhan akan lebih maju. Dan jikalau kita ingin pekerjaan Tuhan di dunia ini cepat tamat, cepat dihabiskan, dan kita inginkan Tuhan itu cepat datang, libatkan diri di dalam kumpulan kecil. Mulakan kumpulan kecil kita dengan keluarga kita sendiri. Hidupkan firman Tuhan, hidupkan kerohanian kita di dalam kumpulan kecil keluarga kita dan dengan gabungan gereja, agar iman kita, kerohanian kita terus kuat, terus kukuh. Semoga Tuhan memberkati semua kita. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan karena Engkau mengajar kami untuk terlibat dalam kumpulan kecil. Kami melihat daripada awalnya penciptaan sehingga ke saat ini kumpulan kecil sangat berguna. Bantu kami Tuhan untuk kami terlibat dan melibatkan diri, dan juga Tuhan berkati apabila kami telah menubuhkan kumpulan kecil di dalam gereja dan di dalam keluarga kami. Dengar doa kami, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Sabat dan bertemu lagi dalam sesi perbaktian kedua. Khotbah pada hari ini akan disampaikan oleh Pastor Dishe. Dan seterusnya, Pastor Dishe akan memimpin kita dalam doa penutup. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang berkuasa di kerajaan syurga, kami memuji mulia nama-Mu Tuhan. Dan pada sabat ini kami mengembalikan persembahan dan persepuluhan kami. Kami berharap Tuhan akan menerima, dan itulah tanda kesyukuran kami kepada Tuhan, kerana semua yang kami dapat adalah yang baik daripada Tuhan. Berkatilah persembahan dan persepuluhan itu supaya akan digunakan nanti untuk melakukan pekerjaan Tuhan di mana-mana di dunia ini. Terima kasih Tuhan kerana mendengar doa kami, dan semua doa ini kami serahkan kepada Tuhan melalui nama Yesus Kristus menjadi Juru Selamat kami. Amin. Selamat pagi dan selamat Sabat kepada semua kita. Tajuk khotbah saya pada pagi ini adalah manusia paling jahat pernah hidup. Fokus ayat kita pada pagi ini adalah di dalam 2 Tawarik 33 ayat 1 sampai kepada 20. Saudara dan saudari, pikirkan tentang seorang yang jahat dalam mindamu, penzina, pembunuh, pendera kanak-kanak, pemberontak, ataupun pemurtad. Soalan pertama, adakah Tuhan mengasihi dia? Yang kedua, bolehkah Tuhan menyelamatkan dia? Sebelum kita melanjutkan, mari kita berdoa dahulu. Tuhan Allah Bapa kami yang berkuasa dalam kerajaan syurga, pada pagi ini Tuhan kami memohon supaya Tuhan mengirimkan Roh Kudus kepada hati dan pikiran setiap kami yang menonton, agar kami dapat mengerti serta memahami message yang akan disampaikan pada pagi ini. Dan itu juga biarlah Tuhan yang menyertai hamba-Mu ini, agar semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami serahkan semuanya dalam nama Yesus yang telah menjadi Juru Selamat dan Penebus kami. Amin. Raja Manasye mempunyai seorang bapa yang baik dan setia kepada Tuhan. Namanya adalah Raja Hizkia. Menurut buku 2 Tawarik 29 ayat 1 hingga 31,
dia mengatakan bahwa Hizkia adalah seorang pembaharu ataupun reformer. Hizkia berdoa apabila Sanherib menyerang. Ini boleh didapati dalam pasal yang ke-32. Dan pada waktu Hizkia berdoa, pada waktu itu Tuhan menjawab doa Hizkia. Dan waktu Tuhan menjawab doa Hizkia, 185.000 askar dimusnahkan. Okay. Dan dalam kehidupannya, Hizkia merupakan contoh kehidupan yang terbaik bagi anaknya Manasye. Namun kehidupan anaknya Manasye tidak seperti bapaknya. Okay. Mari kita lihat ke dalam pribadi Manasye. Ini kita boleh melihat di dalam buku 2 Tawarik pasal yang ke-33. Okay. Kita tidak mengetahui tentang ibunya, Hefzibah. Mungkinkah dia yang menjadi pengaruh buruk kepada Manasye? Soalan yang kita boleh pikirkan. Pada umur 12 tahun, Raja Manasye mengikut pemerintahan bapaknya Raja Hizkia. Namun, dia telah terpesong. Kita akan melihat senarai kejahatan yang dilakukan oleh Manasye dalam pasal yang ke-33. Yang pertama, Manasye melakukan perbuatan keji sama seperti bangsa yang telah diusir oleh Tuhan dari depan orang Israel. Yang kedua, dia mendirikan kembali bukit-bukit pengorbanan yang telah dirobohkan oleh Hizkia, oleh bapaknya. Membuat patung dan sujud menyembah kepada Baal dan Asyerah. Yang ketiga, dia mendirikan mezbah dewa asing di rumah Tuhan. Seterusnya juga, Raja Manasye ini membina mezbah untuk menyembah bintang-bintang di 2 halaman rumah Tuhan. Dia mempersembahkan anak-anaknya sebagai korban dalam api, melakukan penujuman sihir, dan berhubungan dengan tukang tilik dan dukun. Kejahatannya membangkitkan kemurtaan Tuhan. Dia meletakkan patung berhala di dalam rumah Tuhan dan membawa penyesatan kepada Yehuda dan penduduk Yerusalem. Sehingga mereka melakukan dosa yang lebih besar daripada dosa bangsa-bangsa yang diusir oleh Tuhan ketika Israel memasuki negeri itu. Pada waktu zaman pemerintahan Raja Manasye, waktu inilah Nabi Yesaya dibunuh. Dan ramai lagi mereka yang saleh itu disiksa dan dibunuh dengan cara-cara yang kita boleh pikirkan kejam. Okay? Persoalan yang seterusnya juga kita boleh bertanya, adakah Manasye jatuh ke dalam kumpulan sahabat yang jahat? Dan mengapakah segelintir belia mengambil jalan yang salah dalam hidup? Perkara yang penting untuk kita renungkan. Pada kehidupan Raja Manasye sepanjang pemerintahannya dan segala kejahatan yang dia telah lakukan, Tuhan berfirman kepada Manasye. Mari kita lihat dalam buku 2 Tawarik 33 ayat 10. Di sini bagian yang pertama dia mengatakan, kemudian berfirmanlah Tuhan kepada Manasye dan rakyatnya. Okay? Tuhan berfirman kepada Manasye dengan seluruh rakyat. Apakah message yang Tuhan berikan kepada mereka? Ini adalah message yang Tuhan berikan kepada orang-orang yang berdosa. Kita boleh membuka dalam buku Yezekiel 18 ayat 20 hingga 32. Okay? Perkataan ataupun firman yang Tuhan berikan kepada orang yang berdosa. Orang yang berbuat dosa itu harus mati. Anak tidak akan turut menanggung kesalahan ayahnya, dan ayah tidak akan turut menanggung kesalahan anaknya. Orang benar akan menerima berkat kebenarannya, dan kefasikan orang fasik akan tertanggung atasnya. Tetapi jikalau orang fasik bertobat dari segala dosa yang dilakukannya, dan berpegang kepada segala ketetapanku, serta melakukan keadilan dan kebenaran, ia pasti hidup. Ia tidak akan mati. Segala durhaka yang dibuatnya tidak akan diingat-ingat lagi terhadap dia. Ia akan hidup karena kebenaran yang dilakukannya. Ayat 23. Apakah aku berkenan kepada kematian orang fasik? Demikianlah firman Tuhan Allah. Bukankah kepada pertobatannya supaya ia hidup? Jikalau orang benar berbalik dari kebenarannya dan melakukan kecurangan seperti segala kekejian yang dilakukan oleh orang fasik, apakah ia akan hidup? Segala kebenaran yang dilakukannya tidak akan diingat-ingat lagi. Ia harus mati karena ia berubah setia dan karena dosa yang dilakukannya. Tetapi kamu berkata, tindakan Tuhan tidak tepat. Dengarlah dahulu, hai kaum Israel, apakah tindakanku yang tidak tepat atau tindakanmu yang tidak tepat?
Kalau orang benar berbalik dari kebenarannya dan melakukan kecurangan sehingga ia mati, ia harus mati karena kecurangan yang dilakukannya. Sebaliknya, kalau orang fasik bertobat dari kefasikan yang dilakukannya dan ia melakukan keadilan dan kebenaran, ia akan menyelamatkan nyawanya. Ia insaf dan bertobat dari segala durhaka yang dibuatnya, ia pasti hidup, ia tidak akan mati. Tetapi kaum Israel berkata, tindakan Tuhan tidak tepat. Apakah tindakanku yang tidak tepat, hai kaum Israel, atau tindakanmu yang tidak tepat? Oleh karena itu aku akan menghukum kamu masing-masing menurut tindakannya, hai kaum Israel. Demikianlah firman Tuhan Allah. Bertobatlah dan berpalinglah dari segala durhakamu, supaya itu jangan bagimu menjadi batu sandungan yang menjatuhkan kamu ke dalam kesalahan. Buangkanlah daripadamu segala durhaka yang kamu buat terhadap aku dan perbaharuilah hatimu dan rohmu. Mengapakah kamu akan mati, hai kaum Israel? Sebab aku tidak berkenan kepada kematian seseorang yang harus ditanggungnya. Demikianlah firman Tuhan Allah. Oleh sebab itu bertobatlah supaya kamu hidup. Inilah message yang disampaikan oleh Tuhan kepada Manasye dan rakyatnya pada waktu itu. Okay? Tetapi Raja Manasye dan orang-orangnya menolak untuk mendengar. Justru dalam ayat yang bagian yang kedua, di dalam ayat yang ke-10 ini tadi, 2 Tawarik 33 ayat 10, dia mengatakan di sini, tetapi mereka tidak menghiraukannya. Nah, kita lihat di sana. Kemudian Tuhan berbicara dalam nada yang lebih kuat. Okay, di dalam 2 Tawarik 33 ayat 11, ataupun di dalam 2 Raja-Raja 21 ayat 10 hingga 16, musuh menyerang, okay, dan Manasye dijadikan tawanan pada waktu itu. Okay. Cangkuk ditaruh dalam hidungnya seperti yang dilakukan terhadap Aiwan. Dan dia dibelenggu dengan rantai tembaga di dalam barisan hamba. Ini yang terjadi kepada Raja Manasye. Okay. Kita lihat yang seterusnya. Okay. Seperti ada 2 sisi pada duit shilling, begitu juga ada 2 sisi pada dosa. Satu sisi keseronokan dan satu sisi adalah kesakitan dan penderitaan. Okay. Gambarkan Raja Muda menderita di dalam penjara yang gelap dan sejuk. Rantai yang ketat melukakan kulitnya, menyebabkan kesakitan yang pedih. Dia sekarang mempunyai waktu untuk memikirkan kehidupannya yang sia-sia. Ini yang terjadi pada Raja Manasye. Persoalan, di manakah Tuhan saat Manasye yang jahat ini menderita? Okay. Saat Manasye menderita di dalam penjara pada waktu itu, Tuhan juga berserta dengan dia. Okay. Tuhan bersedia, Tuhan menunggu, mengasihi Manasye dan bersedia untuk memaafkan dan memulihkan dia. Dan Raja Manasye pada waktu dia di penjara itu, dia mulai mendengar Tuhan, dia berdoa dan Tuhan menjawab. Kita lihat dalam buku 2 Tawarik 33 ayat 12 dan 13. Di sini dia menerangkan, dalam keadaan yang terdesak ini ia berusaha melunakkan hati Tuhan Allahnya. Ia sangat merendahkan diri di hadapan Allah, nenek moyangnya, dan berdoa kepadanya. Maka Tuhan mengabulkan doanya dan mendengarkan permohonannya. Ia membawanya kembali ke Yerusalem dan memulihkan kedudukannya sebagai raja. Dan Manasye mengakui bahwa Tuhan itu Allah. Manasye kembali ke jalan yang benar setelah dia dipenjarai pada waktu itu. Dan Tuhan bersedia untuk memaafkan Manasye. Saya diingatkan tentang pergulutan di antara Tuhan dan setan atas Yosua, yaitu imam tinggi. Dalam buku Zakaria 3 ayat 1 hingga 7, setan meminta Tuhan untuk membiarkan pemberontak itu mati dalam api. Tetapi Tuhan mendiamkan setan dan menarik puntung ataupun Yosua dari api pada waktu itu. Jadi kita boleh menganggap seperti Yosua, malaikat menarik jubah kotor Manasye dan meletakkan jubah yang bersih padanya. Tuhan melihat raja itu seperti tidak berdosa sama sekali. Inilah kebesaran dan kekuasaan Tuhan apabila kita yang sanggup bertobat dan Tuhan melupakan segala dosa yang telah kita lakukan dan Dia menerima kita dengan keadaan kita yang sekarang ini. Lalu Tuhan mengembalikan Manasye ke taktanya. Manasye mencoba untuk memperbaiki kesalahan yang telah dia lakukan. Okay. Tetapi parut daripada dosa itu masih ada. Debu anak-anak yang telah dia korbankan di mesbah dewa pagan
Rakyat telah dibunuh ramai atas perintah raja. Rakyat masih hidup berdosa. Kesan daripada contoh yang buruk yang ditunjukkan oleh raja. Jadi panggilan bagi kita semua saudara-saudari. Di dalam 2 Tawarik 13 mengatakan, dan Manasye mengakui bahwa Tuhan itu Allah. Kita bersyukur karena raja dapat menantikan kehidupan baru dengan Tuhan pada sisa kehidupannya. Namun, alangkah berbezanya hidupnya jika dia membuat keputusan ini pada umur 16 dan bukannya 60. Mulakanlah hidup kita bersama dengan Tuhan dan tinggal bersama dengan Tuhan. Saudara dan saudari, dengarkanlah suara Tuhan. Berwaspadalah pada sisi buruk dosa. Ingat, kebaikan Tuhan yang sentiasa bersedia untuk mengampuni dan memaafkan anaknya yang berdosa. Meskipun dosa itu besar, tetapi kalau kita berbalik dan bertobat kepada Tuhan, Tuhan itu baik menerima kita kembali. Semoga Tuhan memberkati kita semua pada Sabat ini. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang berkuasa dalam kerajaan surga, terima kasih ya Tuhan karena kebesaran dan kasih Tuhan dalam kehidupan kami yang telah Tuhan tunjukkan melalui kehidupan kami setiap hari. Dan kami diingatkan bahwa kejahatan-kejahatan yang dilakukan oleh manusia haruslah ditangani oleh Tuhan. Meskipun begitu, kalau kami dapat bertobat dengan kuasa Tuhan, kami percaya Tuhan akan menerima kami kembali seperti jubah yang putih. Terima kasih ya Tuhan, kami ingin menyerahkan kehidupan kami ke dalam tangan anak-Mu Yesus yang telah menjadi juru selamat dan penebus semua kami. Amin. Terima kasih kepada kita semua yang sudah mengikuti perbaktian online pada Sabat ini dan semoga kita bertemu di lain waktu. Tuhan memberkati.